Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿ амчыбжьазтәи ажәабжьқәа ихызшьаало адырраҭара. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҟны акоронавирустә инфекциа зыхьуа рхыԥхьаӡара ахьеизҳауа инамаданы иалагало аԥкрақәа ауааԥсыра ахьынӡақәныҟәо. Уи атема иацҵо ишәыдаагалоит ауаажәларратә палата алахәыла Едуард Квираиа иҿцәажәара. Иара убасгьы ишәҳардыруеит амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҟны имҩаԥысуаз егьырҭ ажәабжьқәагьы. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҟны ижәабжь хаданы иаанхоит акоронавирустә ҿкы чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара аизҳара иахьаҿу. Уи инамадан Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы рацәыхьчаразы акоординациатә штаб иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада Цәыббра Рамза 17 рзтәи иқәҵара иназыцҵо аиҭакрақәа алагалоуп. Аха макьаназы аҿкы чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҵахеит ҳәа ҳазҳәаӡом. Оперативтә штаб жьҭаарамза 17 рзы иҟанаҵаз адыррақәа рыла, ковид 19 рыдбалан 134-ҩык ауааԥсыра. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҟны ишьҭоуп 156-ҩык. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵала, жьҭаара 12 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа Урыстәылатәи иколлега Сергеи Шоигу иахь ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсны адәнытәи агоспиталь аартразы. Асабша жьҭаара 17 рзы Аладатәи арратә округ архәҭақәа руак дәықәлеит Аԥсныҟа аштаттә техника рыманы. Переговоры начались непосредственно после поручения президента. Это были первые числа октября месяца. Министр обороны отдал соответствующий приказ. Я лично занимался переговорами с коллегами. И когда созрела необходимость уже подготовить и направить письмо руководителю оборонного ведомства Российской Федерации, вот было мной подготовлено и канцелярией это письмо. 12 числа оно было направлено министру обороны Российской Федерации. 13-го мы уже знали, что ответ будет положительный, и было необходимо отработать детали, технические моменты. Для этого была специально выслана группа рекогносцировочная, рабочая группа, и на месте уже проводили работу. Госпиталь будет представлять собой медицинское учреждение, которое будет способно обеспечить приём, размещение и последующее лечение обратившихся граждан с положительным тестом на ковид. По прибытию будем смотреть возможности нашего санатория и возможности российской колонны, ну, по развёртыванию госпиталя. Ачымазара ҿкы иахҟьаны ҳтәылаҿы аԥкрақәа шалагалогьы, иаҳбоит ауаа рацәа еизызго ачарақәа шыруа. Уаҟа заҟаҩы ачымазара рыхьуа атәы аҳәара уадаҩуп. Уи агәҭынчымра рызцәырнагоит ҳауаажәлар. Аҭагылазаашьа аилкаара лҽазылшәеит Сима Аргәынԥҳа. Шәахәаԥш иазлырхиаз анҵамҭа. Ачымазара аӡәырҩы рыгәҭакқәа аԥсахит, агалара ачарақәа ирамҭан, аха урҭ рымҩаԥгара азныказ иалагазаргьы, уажәтәи аамҭазы иалагало аԥкрақәа инарымаданы ачарақәа рура аанкылоуп. Аҭаацәара аԥызҵараны иҟаз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи уи ргәы рнархьзаргьы, иҟоуп еилкаарыла иазнеины ачараура аамҭала иахызгаз. Ҳазҭоу амза алагамҭазы ҳтәылаҿы аԥкрақәа алагылан ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа раанкыларазы. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ачымазара еиҳарак иахьҿио ауаа ахьырацәоу аҭыԥқәа рҿоуп. Мызкы аԥхьа уахыки-ҽнаки рыла ичмазаҩхоз рхыԥхьаӡара 50-ҩык ирхымсуазҭгьы, уажәы 100-ҩык иреиҳауп. Ҳтәыла аҳақьымцәа еимыцәа-еимтәаа рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылоугьы, ачымазаҩцәа реиқәырхаразы руалԥшьа нарыгӡоит. Убри зегьы хырҩаҭаны, џьоукы-џьоукы ачарақәа рура рҽазыркит. Уи иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иҵегь еицәанатәуеит. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ачараурҭатә ханқәа рышәқәа ркын, урҭ зтәу ҳацәажәара мап ацәыркит. Ақьафурҭа абырлаш аусзуҩцәа агәра ҳдыргеит уажәазы ачарақәа шымҩаԥырымго. Ашә аркын ачараурҭа ахангьы, изыхҟьо ҳаздыруам, аха уаҟагьы ҳзыдҵалоз ҳәа аӡәгьы дҳамбеит. Есабшеи амҽышеи араҟа еилашуан ачарақәа, аха иахьа ҭынчроуп, ишаҳбаз ала, ахан ашәқәагьы аркуп. Ақьафурҭа Ерцахә аҿы иақәнаго аԥҟарақәа ирықәныҟәоит, русура шьақәгылоуп асанитартә нормақәа еиламгакәа, аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭааҩцәа зынӡа имаҷхеит. Урҭ ршәарҭадаразы аус зуа ақьафурҭа адәахьтәи ахәҭоуп. Аишәақәа хара-хара иргыланы ирымоуп ауаа иақәнаго адистанциа рыбжьаҵаразы, аха аӡәык-ҩыџьак иреиҳаны еидтәалоу шамахамзар иҟаӡам. Ақьафурҭа зтәу илҳәоит ас еиԥш аусура ашьақәгылашьа лара лзы ишхарҳагам, аха ара аус зуа руалфахәы рыҭаразы зынӡа ашәқәа лыркыр лҭахым. Алашарбага аҳаблаҿы игылоу Ерцахә иаҵанакуа ачараурҭатә хан Мариаш уажәазы ашәқәа ртәқәа ркуп. Ари аамҭазы 10 ачара рураны иҟан. Уажәазы абжа ҟәырхит, егьырҭ иагуп аҭагылазаашьа аҽаԥсахаанӡа. Ақьафурҭа аиҳабы иазгәалҭеит ачара ауразы иадҵаало шырацәаҩу, аха зегь мап шырцәылкуа. Иҳаҩсыз асабшазы Гәдоуҭа араион аҿы ируз ҩ-чарак аҭыԥантәи анхацәа агәынамӡара рызцәырнагеит. Жьҭаара 12 рзы ари афакт иақәӡбарц Гәдоуҭа араион ахадараҿы имҩаԥысит аизара. Уи рхы аладырхәит араион анапхгареи ақыҭақәа рхадацәеи араион асанитартә ҳақьым хадеи. Инга Ҷанба дазааҭгылеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа даара ишыуадаҩу, ачарақәа рура аанкылара азҵаара ихымԥадатәины ишықәгылоу. Аҳақьым хада лажәақәа рыла, мчыбжьык аԥхьа ируз ачарақәа ирыхҟьаны ахәышәтәырҭахь инанагаз рхыԥхьаӡара маҷым. Ачарақәа убри иаанкылатәуп. Убас еиԥш иҟалеит, абарҭ ачарақәа зуз жәла-жәлала иаҳдыруеит ҳраион аҿы. Убри ашьҭахь 20-ҩык, 30-ҩык, 40-ҩык убас иҟоуп, ачымазаҩцәа абольницаҿы иаанагоит. Иаанаҳкылароуп ачарақәа, аԥсхәрақәагьы ҟаҳҵозар, убригьы иаармаҷны зынӡа ирӷәӷәатәуп убри аус. Иаҳмырӷәӷәаргьы, иҟалаӡом. Ааԥын ҳазҭагылаз иҟази ахымҩаԥгашьа, иара авирус ҳазҿу ахымҩаԥгашьеи уажәи зынӡа еиԥшӡам. Иаҳа аҽарцәгьеит, иаҳа ирласны ачымазаҩ иҭагылазаашьа цәгьахо иалагеит. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа ас еиԥш афактқәа азинхьчаратә усбарҭақәа адыԥхьаланы ихьырхәлахоит, иҳәеит иқәгылараҿы. Ҳарҭ есымчыбжьы ахадацәа ҳаиқәшәоит, ҳалацәажәоит апроблемақәа иҟоу, раԥхьа инаргыланы ҳарҭ ҳазхьаауеит, ачараура аӡбахә, аԥсхәрақәа роума, убри ҳҽаанаҳкылароуп, ҳаизхәыцроуп. Уажәы ааигәа асалон аҿы ачарақәа ируаз ирыхҟьаны ачымазара рыхьеит ҳауаажәлар, аҳәара ҟаҳҵоит, амилициа аганахьалоума, ҳауаажәлар рганахьалоума, ацхыраара ҳарҭоит, санэпидстанциа роума, ҳҽаанаҳкылартә ачара аура. Ачара зуз асалонқәа реиҳабацәа азакәан аганахьала иахәҭоу иақәыршәахоит. Ачара ари аҭакԥхықәра ду зцу усуп, анаҩсангьы ахарџьгьы маҷымкәа. Ачара заҳәо ауаа мнеир, аԥшәма хымԥада ауал иқәшәоит, аха зегь реиҳа ихадароу иахьатәи аамҭазы ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭанаргылоит. Ахара идуп ачара зуз ауаа ахьеизигаз, уи днаиваргылан ахара идуп аԥара арҳара зегь раԥхьа иргыланы ачараурҭа қьырала аҭара иақәшаҳаҭхаз аԥшәмагьы. Убри зегьы иамыхәаԥшыкәан ачара аура иашьҭоу зуацәеи зҭынхацәеи ргәабзиара еимаиҷаҳауа роуп, рҳәон ҳзыцәцәажәоз ауааԥсыра. Жәаҳәарада, ҳазҭагылоу иуадаҩу аамҭазы зегь раԥхьаӡагьы ахдырра аарԥштәызар ҟалап. Сгәаанагарала, ачара мҩаԥгара ҳаҟәыҵроуп, хәыҷӡак ҳаангылароуп, избанзар аамҭа цәгьа ҳҭагылоит. Абри хәыҷӡак ҳаангылар, нас еиҭа аԥсҭазаара шыҟаз еиԥш иҟалоит. Ачҳара ҳарԥшыроуп, аҟәышра ҳарԥшыроуп. Акалашәақәа ҳҟалеит, ҳхы ҳазхәыцӡом, ҳхәыҷқәа ҳрызхәыцӡом, ҳаиҳабацәа ҳрызхәыцӡом. Ачымазара ыҟоуп, иашоуп. Убри азыҳәан ииашаны ҳхы мҩаԥаҳгароуп, уаҳа акымзарак. Ауааԥсыра ршәарҭадаразы арҭ ишьақәыргылоу аԥҟарақәа рықәныҟәара ҳәа ақәнаҵоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Уи инамаданы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аилатәара мҩаԥигеит. Иара аҟәшақәа анапынҵа риҭеит аинформациа апрофилактикатәи агәаҭаратә усқәа ирымҩаԥгаразы. Иара ақалақьтәи араионтәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟәшақәа рнапы ианиҵеит хаҭала иацклаԥшырц ачараурҭатә обиектқәа. Аҭарқәа рҿы акәзар, азин рымоуп еибагаз ашәҟәы рҭаҩра, аха убри аан асанитартә нормақәа еиламгакәан. Аҭара аинспекторцәа ишҳарҳәаз ала, аиустициа аминистрра уи аганахьала аҳәамҭа ҟанамҵацт. Иалагало аԥкрақәа рықәныҟәара аҭахуп ҳәа ҳабжьаргоит агәабзиарахьчара аминистрра, иахәҭоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит мчыла ахьырхәра аҟынӡа аҭагылазаашьа анамгара. Ҳара ҳмилаҭ зламаҷу лаԥсҭазаарак аиқәырхара акыр ихадоуп. Сима Аргәынԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иазгәаҭатәуп, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу хшыҩзышьҭра азуны ишахәҭоу аҽынкылара. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауааԥсыра ҳгәабзиара знапы иану ҳара ҳауп. Аԥсуаа еснагь ас еиԥш аҭагылазаашьақәа раан ахдырра аадырԥшуан ҳәа азгәеиҭеит ҳзыҿцәажәаз ауаажәларратә палата алахәыла Едуард Гвераиа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Убри инамаданы иалагалоуп аԥкырақәа. Аха иаҳбоит ауааԥсыра уи ишықәымныҟәо. Убри азыҳәан иҟаҵатәузеи шәгәаанагарала? Абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, раԥхьаӡа алацәажәара ахьыҟалаз ауаажәларратә палатоуп, аҳақьымцәа алархәны, Скориков ҳәа иҟоу, нас ақалақь ҳақьым хадас иҟоу. Абарҭ имӡакәа исҳәоит, иаартны ирҳәон абра ачымазара ааибааԥсны ахы ацәырнагар, ҳара абри ҳамч ақәхом, аекономика аганахьала, иара иаҳҳәап, иара аҳақьымцәа рганахьалагьы ҳаизымхар ҟалоит ҳәа ирҳәоз акы заҵәык акәын, ари ачымазара ааиуеит, ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳазлазыҟаҵо ала, ҳаекономикала, ҳара даараӡа ишәарҭоу аҭагылазаашьа ҳԥеиԥшуп ҳәа абас сцәырыргеит. Аҳәаа анааҳарт, ҳара иҟаҳҵар акәын, иҳарӷәӷәар акәын аҩныҟатәи алеишәа. Маҷк ҳажәлар, аиаша сҳәозар, абас еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Ҳара амхәыцра изыхҟьазаалак амал рҳара, уи аибашьра ианеилгаз иахьанӡа аԥсуаа убыс рҳәоит, атәым мал ҽнакала изауз ауаҩы ишуа ала даҩызахоит ҳәа. Ҳажәлар шахеит иахьа, зынӡа иӷарыз, ирыцҳаз ауаа ыҟоуп, егьырҭ иҳахьлакгьы амал ҳарҳауеит ҳәа. Ҳәара аҭахума, иаҭахын, ашәқәа раартра аҭахын, аҳәынҭқарра аџьыба аԥара аҭалар акәын, аха абри ашьҭахь ишагәнагаҵәҟьа ус ҳзымузар ҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп сара. Абар, мышқәак роуп иҵуа, нас аԥкрақәа алагалоуп ҳҳәынҭқарраҿы, иаҳҳәап. Аха уи ианаҩсгьы иаҳбоит, ауааԥсыра бзиоуп, аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоуп ашьаҿақәа. Аха иаҳбоит ауааԥсыра уи ақәныҟәара шырцәыуадаҩу. Убас саԥхьон сара уажә ааигәа, аԥсраҿы аӡәгьы дымнеиӡеит, нас ишәоит, ус ишԥаҟоу ҳәа, нас иақәыӡбогьы ыҟоуп. Нас убри иашоума, ауааԥсыра рхымҩаԥгашьагьы ииашоума, убри шәгәы ишԥаанаго шәара? Ҳажәлар даҽакала срықәгәыӷуан, аиаша шәасҳәап, ажәларҵәҟьа. Сара егьи ажәлар, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан акы зҳәо ианакәзаалакгьы сырҿагылоуп. Уаҩ дукәыхшааит зҳәоз, аԥсуа рҳәара аҭахума, ара аԥсуа иаҟара згәы ҭбаау, зышҭа ҭбаау, аха иахьа иҟалаз аҭагылазаашьа убыс ҳҟалеит. Аԥсуара ҳахьынҳалоушәа агәыдеибакылара, ҳчарақәа, иахьа зхаҭыр ақәызҵаз, ус иԥсы-иҽны акәымкәа иуҳәозар, ламыс змам уаҩуп иахьа ижәлар агәаҟра ианҭагыло, аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагыло, ицәыҵагәаны зықьҩык рчара ҟазҵо. Иара иреиӷьӡоу ижәбоит, Аԥсны иааргоит, иахьа Аԥсны зегьы еизаны изхагылан ирыҵәуаша ауаа, ҳажәлар хазынахәқәа, ауаа рашҭа изҭамло, руацәа зымнеиуа, ицәыҵагәаны ирыӡбуашәа ҟаиҵоит, аха ҳабацәа аныԥсуаз, ҳара ҳашьҭахь абзиара амш, ҳамшра шәзынхааит ҳәа иԥсуан. Иԥсыз сара уаха сыԥсыр, сырххо срыманы иқәлароума, схәыҷқәа, иаанхо смоҭацәа зыԥсы ҭоу, урҭ аԥсҭазаара рҭахыми? Изхысҳәаауа, абҩыза аҭагылазаашьа даараӡа ҳхы ҷыҷ иакәымкәа имҩаԥаагоит. Абра Ӡыбжьа ҳаблаҿы иҷкәын дыԥсит, ауаҩы Камкиа ҷкәынак иҷкәын дыԥсит, 40 шықәса зхыҵуа адау иҩызаз иҷкәын. Нас аӡәык-ҩыџьак саргьы шьҭахны 34 шықәса қәра маҷӡам ҳааизан, ҳаҭыр зқәу ҷкәынцәақәак, егьи ҳабацәас иҟаз ааидгылан иацәажәеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп, ҳажәлар рлахьынҵа иахьа ауаргьала иануп, абас ҟаҳҵарым. Убри аҷкәын адырҩаҽны дҳаржьит, адырҩаҽны. Усҟан асҵәҟьа ашәарҭа ыҟаӡамызт. Иахьа зынӡа ари аҩыза ашәарҭа анаҟала, ҳала ишабо ауаа аттаҳәа иԥсны ианышьҭаҳхуа, ари аҩыза аҭагылазаашьа, аиаша шәасҳәап, ҳажәлар хазына ирџьысшьом, саргьы исҳәаргьы макьана қыҭа аҟан, ҳажәлар зажәа хәҳәам ауаа ыҟоуп, зажәа нага ыҟоуп. Шәааи, дад, ҳазҿуи ҳәа, иахьа аизара дуқәа ҟарымҵаргьы, ақыҭақәа ирхагылоу ауаа ыҟоуп. Шәааи ҳәа иааизаны шҭак иқәгылан, ҳазҿу закәи уара ҳәа зҳәо, 10-ҩык, 15-ҩык ақыҭа аҟны адепутатцәа, ақыҭа депутатцәа ыҟоуп. Абри аҩыза аусура ахьымцо даара сылахь еиқәнаҵоит, аиаша шәасҳәап. Са сакәым, зегьы рылахь еиқәнаҵоит. Абри аҩыза аамҭа аныҟоу, иара ачара аӡбахәгьы, аԥсы еиныхрагьы, егьигьы, аамҭак ҟалар, убригьы аԥсгьы дугәалауршәап, шықәсык ҵып. Ну, адунеи зегьы ҳара ҳакәым аҳәынҭқарра дуқәа ирызнымкыло ачымазара адунеи иҟалаз. Аха ҳара иҳалшо аҟны ҳхы бзианы иааҳарԥшыр акәын. Аҳақьымцәа ӷьаҵәы-ӷьаҵәуа иҳарҳәеит, ҳамч ақәхаӡом, ҳмаҷуп, шәыҳәоит, абас ҟашәҵа ҳәа ирҳәоз аҟын, ҳара ишакәым ҳхы ахьымҩаԥааго даараӡа, аиаша шәасҳәоит, сгәыбӷан асҭоит, схыҵәҟьагьы. Ус иара нас ақыҭақәа рҿы, ақыҭа хадацәа роума, араион ахадара роума, нас убырҭ хәыҷык нас иаҳа ацклаԥш аадырԥшыроуп, хымԥада, нас убри шәгәы ишԥаанаго шәара, нас ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа шәара шәахьахәаԥшуа? Ҳахәаԥшып уажәы, ауаҩы нас абра ақалақь ахада дыҟоуп, Ешба. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа сганахьала исҳәоит, аиаша шәасҳәап. Иара дрыцны, аус, азакәан, амчра аусзуҩцәа дрыцны, дахьнеилакгьы дрыԥгыланы, иахьеи-уахеи аус иуеит. Абри усуроуп, аиаша шәасҳәап, урҭ рышьҭаҵарҭа, ргыларҭа, иахьтәоу, иахьгылоу, сара иҭабуп ҳәа сҳәоит сганахьала. Иара араионқәа рҟны аус зуа анапхгаҩцәагьы, иара ақыҭақәагьы, ақыҭа хадацәа, ааԥхьан шәқыҭа аҟны абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟашәҵа, уара, ҳажәлар зҿу шәымбаӡои, шәыхьи ҳәа зҳәаша уаа рымами, ари ҳәарас иаҭахузеи, имҩаԥгатәуп. Уи ҳара ишаҳҭаху абри аԥсуаа зегьы иашаны еилыркаауазар ҳҭахуп, аха иара абыржәгьы агәра зымго ауаа сԥыхьашәахьеит, сара иаша шәасҳәап, ухы инуҟьартә аҟынӡа убраанӡа унеигоит ауаҩы. Убри аҟынтә иахьа аус рыдулатәуп ауаа. Ҳәара аҭахума, ус ахала иҟалоит ҳәа акгьы иахәаԥштәӡам. Ирӷәӷәатәуп амҩан, уи аорган аусуцәа роума, азакәан анагӡаҩцәа роума, ауаа роума, ҳажәлар роума, иахьа абри ҳзацәцандаз. Иҳәатәуп досу дызхагылоу араион, мамзаргьы ақыҭа аҟны иҟоу аҭагылазаашьа ахылаԥшра шазиура акәу. Убасҟан ауааԥсырагьы еилыркаауеит ирыду аҭакԥхықәра. Ҳаҳҭнықалақь аҟны акоронавирус аҽацәыхьчаразы ирыдыркылаз аԥҟаррақәа ишрықәныҟәо агәаҭаразы Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба хаҭала дырҭааит ауаа рацәа ахьеизо обиектқәа. Игәеиҭеит ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа ргәырҽаниҵеит асабрадақәа зҿам апассаџьырцәа ҭадмыртәаларц. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Аҟәатәи аџьармыкьахь. Араҟа ауп ауаа рацәа ахьеизо есыҽны. Аҟәа инхо рнаҩсгьы ари аџьармыкьа иаҭаауеит егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ауааԥсыра. Араҟа асанитартә нормақәа ирықәымныҟәалар, акоронавирус аларҵәараҿы аҭагылазаашьа даара ицәгьахоит. Аџьармыкьаҿы зегьы асабрадақәа рхазароуп, есыҽны аҭиҩцәа ршоура гәарҭоит. Аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Аџьармыкьа аиҳабы Алхас Гәыргәлиа ақалақь ахада иеиҳәеит есымша агәаҭарақәа ҟазҵо аџьармыкьа аусзуҩцәа шрылоу, асанитартә нормақәа ишрықәныҟәатәу шыргәаладыршәо. Аџьармыкьа аҭиҩцәеи уи иаҭаауеи еиҳарак арежим иқәныҟәоит. Еилыскаауеит араҟа ҳшааиз заҳаз асабрадақәа шырҿарҵо, аха еиҳарак усгьы урҭ рхы иадырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит Беслан Ешба. И нам приятно, спасибо. Алхас Гәыргәлиа иҳәеит, ауаа шҵаауа аџьармыкьа адыркуоу иадмыркуоу ҳәа. Асабрада рхарҵалара, асанитартә-епидемиологиатә режим иқәныҟәалар, аџьармыкьа аус аулоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахар, аџьармыкьа адыркыр акәхоит, аха уи зегьы дара аџьармыкьаҿы аус зуа роуп изыбзоуроу, иҳәеит ақалақь ахада. Абри амаскақәа уажәы ишәхашәҵоу есымша ишәхоу? Ҳара есымшагьы ҳхоуп, иҟалеишьа ҳхоуп. Амаскақәа шәымоу? Аиеи. Бзиоуп, бзиоуп, хар шәымам. Чымазара анцәа шәимырхьаа. Аԥсуаа инхо анцәа иааҵа, адунеи зегьы еиқәшәаны анцәа иааҵа, ачымазара анцәа иаумҵан. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәеит, аиҳарак аџьармыкьаҿ ахә ахәҭра знапы алаку рхы бзианы ишымҩаԥырго. Иахьа ҳалсны ҳахьрыхәаԥшыз, зегьы асабрадақәа рхоуп, ҳгәы иахәоит уи, избанзар ауаа еилыркаауеит, аҭагылазаашьа иаҳа ицәгьахар алшоит, абри асабрадақәа ҳхы ҳамҵар, ҳхы ҳамыхәаԥшыр, ари ҳгәаԥхеит, аринак аҿы, аџьармыкьаҿы рхы шымҩаԥырго, ахәаахәҭра знапы алаку, иаҳгәаԥхеит. Ҳаԥхьаҟагь убыс пату еиқәҵаны, асабрадақәа ҳхы ҳамхыр, аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхоит. Ақалақь ахада аџьармыкьаҿы иаанҿасуа атранспорт аҿгьы асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо атәы гәеиҭеит. Арежим еилазгоз атранспорт аныҟәцаҩцәа иреиҳәеит асанитартә нормақәа ианрықәымныҟәа аусура ишаҟәырхуа. Ишәаҳҭоит, маску не имеете никто с собой или запасную? На, маска. Анаҩс ақалақь ахада днеит Сухумприбор ахь. Араҟа ауаа иаҳа имаҷуп, аха иаҳа иҭшәарҭоуп, убри азы асабрадақәа рхаҵара иацклаԥшлароуп. Араҟа ахәаахәырҭа иаҭаауа ахьыҩнало ахәыда-ԥсада асабрадақәа ықәҵаны ирымоуп, адезинфекциа злаҟарҵашагьы ықәгылоуп. Беслан Ешба иҳәеит, администрациа аганахьала ацхыраара рҭахызар ишыдҵаалаша. Ахәаахәҭыҩцәа ирҳәоит дара аус рулар шырҭаху асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо. Досу зхы иацәымшәо аӡәгьы даҟаӡам, зегь рхы иацәшәоит. Дара рхала мацара акәӡам, аҭаацәа ҳамоуп, ҳҭаацәа ҳрыцәшәоит, ахәыҷқәа ҳамоуп, амоҭацәа ҳамоуп азыҳәан, нас амедицина, если требует, ауҵароуп. Ус азы ҳаԥхьаӡоит ауп ҳаргьы иныҟәаҳгоит. Ас ҳхалаҵәҟьа ҳантәо иаҳхаҳхуеит, аха аӡә данааиуа иаҳхаҳҵоит. Ана аперчатка ҳамамзаргьы, аспиртқәа ҳамоуп, ҳнапы ҳрыцқьоит уи ала. Ҳшәоит зегьы, иашоуп, ҳәарада. Кормилица захьӡу ахәаахәҭратә ҩнаҿы иаҭаауа зегьы хымԥада ирхарҵалароуп асабрадақәа, асанитартә нормақәагьы ирықәныҟәалароуп. Уи иахылаԥшуеит ахәаахәҭырҭатә ҩны ахаҭарнакцәа. Ақалақь ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит ас еиԥш рус иахьазнеиуаз. Аҟәа маркет аҿгьы еиҳараҩык ықәныҟәоит асанитартә нормақәа, аха уи атәы ҳмаҳац зҳәогьы ыҟоуп. Ақалақь ахада иҳәеит урҭ русура шаанкылатәу. Беслан Ешба убас аҳабла ҿыц ибжьоу атранспорт аҟны аныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо гәеиҭеит. Иҟоуп урҭ рыбжьара еилазго, иҟоуп апассаџьырцәа зынӡа асабрада зхарҵарц зҭахымгьы. Са соуп ичмазаҩхо, уара уоума ҳәа анырҳәо, иуақәԥоит арахь ирзууеит. Абра иану умбаӡо? Иану дара ирымбаӡо. Иану, нас абацо? Изымбо ирасҳәоит. Ну, всё, сцаӡом ҳәа. Всё, сцаӡом ҳәа. Срақәԥом. Ақәԥара аҭахӡам. Сцаӡом ҳәа, и всё, уаангыл, умцан. Ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы, атранспорт аҿы асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо агәаҭарақәа ирыццахоит. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Абжьгарак аҳасабала шәара ауааԥсыра рахь ишәҳәар ишәылшои? Абжьгарак аҳасабала ирасҳәо акы заҵәык ауп. Ҳазхәыцып абас аҭагылазаашьа аԥсуаа ианакәзаалакгьы амҳара, ҳазхәыцып амҳара ҵакыс иамаз аԥсуаа. Закә ламысыз, анаџьалбеит, ирымоу. Ҳазхәыцып, ан лыхшара даныԥслак амыткәма быжь ацыҩбжьара иалыҩуан, ахаҵа иҷкәын диҵәуаӡомызт. Абас еиԥш аламыс змаз аԥсуаа иахьа ажәлар рыдгылара анаҭаху ҳазҿу закәи, уара, шәааи ҳәа агәаӷқәа нышьҭаҵаны иахьа хәыҷгьы дугьы ҳанеидгылаша аамҭа ҳҭагылоуп. Убри аҟынтә исҭаху акы заҵәыҟоуп. Уи уаҵәахьы ҳхаагар аамҭа цоит. Абыржәы ҳҳәар ҳзаламгар ҟалоит, аха уаха хәмыҽха излагатәу. Абыржәы абра ҳцәажәара, са исҳәаз аҳаҭыр ҳантәы акәым, ажәлар зегьы ҳаицҿакны, уи апалатаҿ, уи абыргцәа рхеилак аҟны, зегь раҳагьы убырҭ аҳбар ҳҭахуп, аиаша шәасҳәап. Зехьынџьара иҭахуп иахьа ахәыцра, зехьынџьара иҭахуп ари сызнауеи, иҟасҵои, исыхьуеи ҳәа аҳәара ииашаӡам. Абри зыҟауҵеи ҳәа аӡәы ихы ақәсра аҭахӡам, иззеилымкаауа, ииаша хаҭала иззеилымкаарц зҭаху, уи нас даҽа хьырхәрак аҟазароуп. Урыстәыла иҟарҵаз. Амҩан асабарда зҿам, анапхақәа змам дааныркылоит, 5000 мааҭ аԥара идыршәоит. Мышқәак иааныԥшны, уаҳа џьара нкылашьа рмоуазар, ҳәара аҭахума, амчрақәа аус руроуп, уаҳагьы ԥсыхәа амаӡам. Аӡәы илагәы ирӷәӷәарц абгақәа ирышьҭеиҵан, абгақәа ирҿеиҵеит рҳәеит. Ҳаибарӷәӷәашәа, ҳаԥсуаа иаҳҳәашәа ари изҭахым усуп, иахьа ари чымазароуп. Сара уажәы ҳәынҭқарра аганахь акәӡам ацәажәара сымаӡам, сара ажәлар ҳхымҩаԥгашьоуп иахьа иџьасшьо, ҳара ажәлар ҳхаҭа. Абриоуп арыцҳара акәымзар, хыхь нас урҭгьы акы иаҿуп, ус имариамзар акәхап аҳәынҭқарра. Аԥсуаа ражәа шәҟәы убыс иҳәоит, аӡәы аӡы данага Аҟәа иқәгылаз зегьы ҳҟәышын. Иахьа ажәҩан адгьыл еинҟьаны акы аамеҭ ҟаҳҵарашәа зегьы ҳхы иабоит, аха акгьы узыҟаҵаӡом, ус аҳәынҭқарра аныҟәгара мариаӡам, абар аурыс ҳәынҭқар иааикәыршан изҿу адунеи аҟны рыцҳарақәа иҟоу. Ҳажәлар абас еиԥш арыцҳара аныҟа есқьаангьы рыхдырра ҿыхон. Иахьа, аиаша шәасҳәап, рыхдырра ҿыхап ҳәа сгәы иаанагон. Уа мхаҵәоуп хәыцҵәҟьа ҳажәлар ирхыргахьоу, аха иахьа абри аан иԥхамшьар сҭахуп, аиаша шәасҳәап. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Жьҭаара 17 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә усзуҩ Тарас Мирон-иԥа Шамба. Аԥсни уи анҭыҵ инхои аԥсуа милаҭ зегьы ҳзы даараӡа ицәыӡ дууп уи иҟамзаара. Иԥсадгьыли имилаҭи рахь имаз агәыбылреи абзиабареи ҿырԥштәны иаанхоит зегьы ҳзы. Тарас Мирон-иԥа Шамба аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз алахьеиқәҵаратә митинг мҩаԥган Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭан. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаҳгоит Аԥсни Урыстәылеи ауаажәларратә усуҩы, Аԥсны апатриот ду, зыԥсҭазаара аҟәра зҳәынҭқарреи зыжәлари бзиа избоз, иазааԥсахьаз, амаҵ азызуаз, аԥсуа жәлар рхыҟазаалакгьы еицырдыруаз ауаҩы Тарас Мирон-иԥа Шамба. Тарас Мирон-иԥа Шамба жәларбжьаратәи академикқәа ааба дрылахәын, 300 инеиҳаны анаукатә усумҭақәа дравторуп. Иуаажәлари иԥсадгьыли рымаҵ ауразы иибаз аџьабаа азын ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи, аҩбатәи аҩаӡарақәа. Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатуп. Урыстәыла Афедерациа зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа ахьӡ ҳаракы ихуп. Ианашьоуп Аахыҵ Уԥстәыла иреиҳаӡоу аорден аиҩызаразы, аус аиҿкааразы. Ҭаацәаран, ҩыџьа аӡӷабцәа драбуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан иаԥҵаз агәыԥ «Скорпион» аибашьцәа аветеранцәа ирыдышшылоит рҩыза Леон иорден занашьоу Севериан Гәыгәуа иҭаацәа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, иҩызцәеи игәылацәеи иаргьы дарӷьажәҩан днарывагылеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Севериан Гәыгәуа аԥсшьара захьӡу издыруамызт. Дызлаз агәыԥ иадыз адҵақәа зегьы нанагӡон, иҟан аԥсҭбарақәа, ахәрақәа, ахьҭа аҵаа, аха аибашьцәа хьаҵрак ҟамҵакәа аиааира ааигәатәра иазықәԥон. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы Севериан Гәыгәуа дрылахәын еиуеиԥшым арратә напынҵақәа рынагӡара иазкыз операциақәа. Ҳара излаҳаҳаз ала, ҳара нас уи зегь гәаҳҭо ҳаамызт, ҳаналҵ ашьҭахь ҳа излаҳаҳаз ала, даҽа 10 минуҭк, 20 минуҭ раҟара шәаанхазгьы рҳәеит, иалаз зегь алҵны ацара иалагахьан рҳәеит. Жьҭаарамза 15 рзы 50 шықәса ҵит аҳаир хба маҵзуҩ ԥҳәызба Надежда Курченко лыԥсҭазаара атеррористцәа иҿахырҵәеижьҭеи. 19 шықәса зхыҵуаз ари аҭыԥҳа лгәымшәара наӡаӡа иаанхеит аҭоурых аҟны. Иахьа уажәраанӡагьы лара лыхьӡ ахуп Аҟәа апаркқәа руак. Надежда Курченко жьҭаарамза 15, 1970 шықәса рзы Баҭым Аҟәа ибжьаз аҳаирплан Ан-24 зымпыҵазхалаз атеррористцәа гәышԥыла дырҿагылеит, дагьҭахеит. СССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала Надежда Курченко лгәымшәареи лфырхаҵареи рзы данҭаха ашьҭахь абираҟ ҟаԥшь аорден ланашьоуп. Лара Аҟәа апаркқәа руак аҿы анышә дамардеит. 1990 шықәса рзы лан иҟалҵаз аҳәарала Удмуртиаҟа лыԥсыбаҩ ииаргеит. Анышә дамадоуп лықалақь гәакьа Глазов. Еиуеиԥшмыз хҭысла ибеиаз амчыбжь харкәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.